Өфі үҙәгендә тарихи артефакттар Зәки Вәлиди урамы киҫелеше менән Дуслык монументы араһындағы участкала археологтар тикшереү ойошторҙо. Ҡаҙыу эштәре барышында ирекмәндәр урта быуаттарҙа ҡулланылған әйберҙәр тапты. Өфө ҡаласығы эргәһендәге майҙанда белгестәр, биҙәүестәр, керамик һауыт-һаба ярсыҡтары һәм көндәлек кәрәк-яраҡтар күп булыуын асыҡланы. Тарихи ҡомартҡылар тикшереү үткәс һаҡлауға Башҡортостан Милли музейына оҙатыласаҡ. Тулыраҡ мәғлүмәт киләһе яҙмала. Башҡалала мегаполистарға хас тормош ҡайнап торһа ла, археологтар бында боронғо Өфө ҡаласығы тарихы менән бәйле яңынан-яңы артефакттар таба. Башҡорт дәүләт педагогия университетында белем алыусылар киң майҙанды ҡаҙып, тарих өсөн мөһим мәғлүмәт туплаған әйберҙәргә юлыҡты. Ҡаҙыу эшләрендә беҙгә тарих уҡытыусылары тарихын һөйләйҙәр, кем йәшәгәндәр, нимә эшләгәндәр. Бында һөйәк, тимерҙәр, төрлө әйберҙәр ҡалған элекке кешеләр йәшәгәндәрҙән. Бындағы табылған әйберҙәрҙе таҙартабыҙ ҙа, аҙаҡтан улар музейға ебәрәләр. Ғалимдар Өфө ҡаласығы сауҙа, хәрби һәм һөнәрселек үҙәге булыуы тураһында һөйләй. Был үҙәк тирәләй ябай граждандарҙың йорттары ла урынлашҡан булған. Хәүеф янағанда йәки хәрби хәрәкәттәр ваҡытында улар ҡаласыҡтың төп нығытмаһына инеп ҡасҡан. Эшләнгән бысаҡтыр ул тип уйлайым. Уны менән берәй нәмә ҡырҡҡандарҙыр. Но әллә йыл үткәс ул тупаҫҡа әйләнгән. Әллә йылдар элек башҡорттар яңы Өфө булғанда өй төҙөп йәшәгәндәр мында. Шуға мында күп нәмәләр табыла. Ҡаҙыу эштәре 500 квадрат метрға тиклем һуҙыласаҡ дип күҙаллана. Табылған артефакттарҙың теүәл макеты шунда уҡ ҡағыҙ битендә һүрәтләнә. Тикшереү тамамланғас, һүрәттәр электрон форматҡа күсереләсәк. Фәнни мәғлүмәт менән тарих менән ҡыҙыҡһыныусы һәр кем таныша ала. Были выделены 3 памятника археологии. Өфө үҙәгендә археологик ҡомартҡы исемлегенә ингән 3 тарихи объект иҫәпләнә. Дуслык монументы, Өфө ҡаласығы 2 һәм Өфө ҡаласығы 3. Һуңғыһында ҡаҙаныу эштәре тәүге тапҡыр алып барыла. Бында кешеләр 16-нсы быуаттан алып йәшәй башлаған. Тимәк, Өфө ҡаласығы 3 баш ҡаланың иң боронғо өлөшө булып тора дип иҫәпләргә мөмкин. Урта быуат дәүеренә ҡараған әйберҙәрҙән махсус экспозиция ойоштороласаҡ дип көтөлә. Тарихи мираҫ объекттарын эҙләү август аҙағына тиклем дауам итәсәк. Зәки Вәлиди урамы киҫелешендә юлды төҙөкләндереүҙән тыш күләмле археологик эҙләнеүҙәр ҙә алып барыла. Законға ярашлы ремонт йәки төҙөкләндереү алдынан археологтар майҙанды һәм ерҙе, тупраҡты тикшерергә тейеш. Юғиһә тарихи ҡомартҡылар ремонт ваҡытында юҡҡа сығыуы ихтимал. Бер нисә аҙнанан был майҙанда зәңгәр яғыулыҡ үткәрелә башлаясаҡ дип көтөлә. Ер аҫтынан ҡаҙып алынған тарихи ҡомартҡылар тиҙҙән халыҡ өсөн асыҡ буласаҡ. Баш ҡаланың 450 йыллығына ойоштороласаҡ боронғо Өфө археология паркында яңы табылған әйберҙәр үҙ урынын алып торасаҡ дигән ышаныс тыуа. Артефакттар Өфөнөң бай тарихлы тормошо рәсми юбилейҙан күпкә иртәрәк башланғаны тураһында һөйләй. Флорида Ким, Илнур Йомағолов, Мөнир Уйылданов, Яңылыҡтар, Өфө.